Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, ken intarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakasalitaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudayang narot ti surat, ti pakasalitaan ni Marisa Ganapoluan, ilabad ko. Sagudayang narot ti surat. Dear Manong Nemi, idi pa nagbalasang ko, Manong Nemi kabayatan, tinak panagbasa. Ado dagiti agarem kaniyak, ado dagiti agkras kaniyak, ado dagiti nagbalin nga admirer ko. Ngem, awan man laa, iti maysa nga nakainlabak. Saan kas kanina do mga patak nga babalasang, Manong Nemi, nga idadada pa lang ti high school at the boyfriend dan. Nangaroon na nangaroon idadada ni ti college saan dan nga virgin. Isa nga maysa kadagitay manmano nga nagradua ti college nga maysa nga virgin iti kursok nga nursing. Ngem, iti pa nag-review iti maysa nga review center, Manong Nemi, para iti pa nakaisaganak, panangisaganak iti pa nag-take ko ti board. Tapno agbalinak nga registered nurse, dito yan, Manong, nga nadaan ako niti crush. Padak nga review, Manong Nemi, iti dayta nga review center. Way samag nga naggraduar iti nursing. Kadagupang mi review at adukam nga babae basit dala nga lalaki. May sa katakwada, Manong Nemi, dito'y kagkapuan. Kaya talagang nga iso iti nagbaling nga center of attraction. Dagiti kas kanyak, Manong Nemi, nga babae. Nulabsak tagsaw, Manong Nemi, kat agkras kabi amin kang kuwana. Tanagwapo nga amin, Manong. Horilag sa gawisi tiriknak, Manong Nemi, nga makakita kini Rafael. Natayag pang basketball, titayag na. Napudaw, mistiso. Nagpigsa ti karisma na, Manong Nemi. Hangrunante amin. Kamayatan, Manong Nemi, iti pinag-review at damat no kadagitay maangay nga programa. Na? Naglayang nga kumanta? Kinaglayang pa nga ag-gitarra? Saan lang ag-gitarra, Manong? Naglayang pa nga agpuyot iti violin. Iso amin tikit kitaan mi, Manong Nemi, ni Rafael, pati lalaki kat babakla. Agbalinda pa'y abakla, gabuti kasta nga kina guwapo, kinapigsa ti sex appeal ni Rafael. Kat may isa, kadagitipadag nga review, Manong Nemi, ti masadig kanyak nga kinaskwelaak. Iso da ito'y ni Karen. Hello, Marisa. Ay, pag pinustahan ta, na-inlove ka ito na yung lalaki, ala. Hanret? Saan ka naglibak pa eh?
Agam amuta Marisa. Manipod pa nagbasa ta iti high school. Nagkaredwaran ta ti high school. Laglagi pa dita. Nagkaredwaran ta pa iti college. Ado di kita admirer mo. Ado di kita agar-alam kang kangan saan ka na addan iti boyfriend, di ba? Kapatawan ti nakainlabam ka na kwada. Ngamita, oo, posible nga saan ka mailab kini Rafael. Kailan taman na kita matap? Kasta talaga ti mata na kita mainlab. Oh, maramit ko Oh, maramit mo? Abayawan. No, kas pagadigan ta na inlabak kat dinakpat amam mo. Di makiyam amu ka. Da talaga yan. Kayat ko nga ti lalaki kat isot umasidag kanyak. Saan nga siya tumasidag? Opo, na nagpakipot mo. Isang sayan nga talaga so na, di ba? Karen? Kinapod no na. Ada na ibidyok. Na ibidyok iso na. Kabayatan nga. Agpuypuyot iti violin. Ada? Isiro man kanyak. Alin tanagdangdang ka kada bibuya In-share na ngagpeso manong naimik at wow. Naglain nga talaga. Amin-amin nga panagarte na. Panaggunay dagiti ima na, ti bagina, ti panangpuyot na. Nagpintas din ken. Makapainlove manong naimi. Oh, Rafael. Jack pa'y nakarik na ti kastoy. Italay nga makarik na, Rafael. Rafael. Umasadag ka kaniya at tapno. Maamamuna. Rafael. Kahit ko nga graip na kitinakulap ta. Rafael, kahit ko nga rakupen na agin narakop ta. Rafael, kahit ko nga glanang na kinibibig ta. Manong nimi, kastoy gayam ti mainlam ko na. Kaslagbagtit. Ngam palubos ng padlaw kadag iti kakaduak nga review manong. Sa anak nginas asidgan ni Rafael. Ado dagiti umasadag kang kuana, makiamamuda, makiabrasa da, makikilig da. Ngam siyak manong nimi sa anak ng masadag. Urayak nga isot umasadag. Kasi tiba udin manong naming aldaw para iti palpas panag-review mi kahit ko kumaiding asid gan. Nag-perform iso naman ng naming kaspasad iti closing program. Nagkanta, naggitarra. Duat parte naman no. Nagpuyot pa iti violin. Kastaon iti ikis sa palpalakpak na iti babay. Nagpalpalakpak akmet. Nag-imagine akmet manong nemi. May samay-samanin manong nemi umasidig kang kuwana kadagiti padak kababay di malpas ti parag-perform na ado pa digiti nang i-video kang kuwana yung sangkong in-video. Tsaka mo na hapay. Umasidig ka kanyak, Rafael. Umasidig ka. Anyo ka mga minusyak ti umasidig? Yung saan? Tsakayat. Tsakayat. Ang mga nukunanan tupay nga agkamatak kang kuwana. Kasasalita na kindi ni Karen manong nemi sa kaslasyak ti pagsasalitaan da. Api ko mga syak. Daidi manong nemi tinaudi apa nakakita kini Rafael. Ngajak pulus na asidgan. Saan kang pulus anagamam mo? Siyak laeng nga tama nung nemi di makaamo iti kompleto nga nagan na. Ngam siyak minagan mo no pagrugyan tinagang kukit di na mo. Ngam isot nagbalin nga inspirasyon ko manong. Kabayatan nga agtetekak ti board. Nagbaling inspirasyon ko ni Rafael. Rafael, sabi ko matudumteng to, ngagsabat tumanen ti dalan ta. Nadlawmat manong nemi da papa ken ni mama, nasipo di dagre-review ak, ket nakaganganay gayak, nakaragragsakak. Dapat lang iha. Masapol nga, naganay-gay ka, naragsak ka, kabayat nga review ka, dapat may pasnek mo tag-review. Nga magure ka. Pag pinustaan ta, Marisa,
Addan na kain laba mala. Hamumpay mama, saan nga siya kapadam nga babae. Ti pagliba kami ha. Nagpadbado ta nga babae. O niya, adda? Sino? Ma, amamok tinagan na. Ngayon din amam mo. Kasta orin ti panangya si deg dagi di pata ka babae ti bagida kang kuhana. Tumasideg da, kapicture da, akbahin na pa ida. Yung siya sa anak masasideg ma. Tapay men. Oh, ope ko mamasideg ka. Iso tumasideg ka. Diba? Magsasuot nga lalaki ay babae nga dapat lang di kiti lalaki tumasideg. Saan nga tayo nga babae? Ito nakababain met ng babae tumasideg, diba? Wala nga mo sa amon nga maoreng nga masideg di lalaki akras mo. Sigan tumasideg. Diyan kinaramid mama. Naging kastoo ni tiragsak ko, ragsak na papakin ni mama, di rumuwarin ti resulta, may sag ka rin nakarwar. Idi kita, tilang, nagan ni Rafael manong name no adda. Adda, nakarwar man, nagpadpada kaming nakarwar. Pagubrahan na nga ta. Pagsarkan na nga ta nga voluntaryo. Sumrang nga ta ti private hospital. Tapno sa aling nga voluntaryo, da sweldonan. Ano? Inuro-ore ko manong name di gondaway nga makitak manen ti lalaki nga nakainlabak. Nagvoluntaryo ak manong name kadikiti hospital, pambarak pagalat experience ko. Takayat ko manong name di trabaho ti abroad. Para kanyak manong name alalistot panagurnong no agtrabaho ko ti abroad, di ba? Saan nga dito Pilipinas nga naglakat, sweldo. Nagrikat pa tagsapul parang pag-regularya. O rin ang private hospital, narikat pa, mano. E di may sa tawon ko nga naman nagbulboluntaryo at tumultulong pati ti barangay mi, manong name kat tumultulong ak iti barangay health center. Pasaray mapanak sa jay. Ngayon, no, at na kita medical mission nga sumurek ti barangay mi, tumultulong ak. Rinugyakon manong name tinag-apply iti abroad. When kumita kiti Google, amoy manong name no sa sino di kita adda abroad ng kasapulan kada kiti nurse kas kanya. Nagadot nakaplayak. Ngem tuwatawon ko madlangin nga voluntaryo. Awon pa tinawat ko nga tawag na kanyak mano. Kada dari kiti gondahoy manong name no panak di pag-aaduan ti tao kasla da sapsapulek. Ni Rafael da sapsapulek. Ngem iti duwa nga tawen manong name sipud nakarwarak ket nagbaling anak nga registered nurse ni anniniwan ket sangko nga nakita ni Rafael. Sa dino nga taytan ti na. Amok man ti kompletong address nang alangan met. Namapanak iti balayda. Ket salut-sudak no sa dino itantiyan na. Tsak man garod na ala sa cellphone number na. I-search ko anong name iti sa Facebook. Kitak tibi nagan na. Ti account na nakadadumot ng Rafael. Tsak man masapulan. Kaya pa yung masapulak at friend request ha. Isuat ang friend request kanya. Haging ka manong name nga nakaawat akong titawag kensu pakaamo manipod sa jay Saudi Arabia. Iti may isang hospital sa jay manong kasapulan da. Nagaroon na kadagiti Pinoy akas kanya. Manong name naprobaran kat nakikadengan naka-schedule ti flight ko. Sandak kumapalubusan da papake ni mama. Apay nga matayo ka palag iha. Ma, doon nga tawanan eh. Awang peti, nagregularak nga, nagtrabahuan. Voluntary. Naman pa yung damot allowance. Kata, sumura ka na iti private, tapos ako nang sweldo ka. Kahit kung naman trabaho ti abroad. Tapnoan niya, tapno dakdakkel ti masweldo. Wan ma. Wan nga, sa mahalimot nga tao ti pagsarbiam. Idin dito di Pilipinas, dito lugar tayo. Dikit agbaling nga pasyente, dikit kailyan tayo. Basta, kahit ko taga-brad. Wan na taga-tisap sa pulan, nga saan mo masapulan dito eh.
Di lalaki nga nakainlabam, nga di nakamat amam mo. Ay, Marisa, narigat tigas na sitwasyon mo iha. Aday ayatem, hindi nakamat amam mo. Anat serbi nang ipatpatig mo iso na. Ngayon din na kami dan, dapapaki ni mama, pinalubusan dak, manong nemi, ti amok idi, kahit mahumsikak. Ngayon saan? Too halos Pilipino mat lang, manong nemi, di kiti kaaduan nga katrabaho. Ti may isang hospital dito sa Saudi. Di kahit nasa wan, manong nemi sa anak na homesick. Nangroon na kasta nga saan ko nga duty. At adumat na kita makita ka Pinay, manong naming mabaling nga kasasarita. Kaya ori di kita katrabahwak, ori na ka-duty ak. Adamat di kita kundaweng ori madamat duty kat agmamarites kami man. Taga saan ka? Sa Pilipinas? Sa Ilocos? Ikaw? Sa Batangas? Kinunakanyak manong nami di may sa kada kita katrabahwak. Naging inistorya kami. Damdamagan na no at pinanawak nga boyfriend ko di Pilipinas, awang ko nakmeta. Isuna ka numanong, adda ka no, ngayon ti makadakes, adda ka numatin sa bali nga girlfriend na, di boyfriend na. Sanakit ko na. Alam mo Marisa, dito sa Saudi, maraming mga Pilipino dyan na pwede natin na pagpalipasan ng oras. Anong ibig mo sabihin? Double job. Anong double job? May salary natin. May sweldo tayo dito sa ospital. At kung may time tayo, marami dyan nagkakailangan ng babae. Kahit mo sawan? Nagbalin ka pa yung kulgel? Nurse ka, kulgel ka pa? Ano sabi mo? Awan? Sa Pilipino pa ititarjat mo? Una, tamay iliw da nga road. Amo magayang tagi saot ilo ko. Ada basit. Manong namin dito ko nga napanagnagan nga talaga nga dari kiti Pilipino dito di kiti Pinay nga double job. No makasarak na kalaga kiti pariner no kita talagang kasapulan met nga Arabo kada kiti Pinay. Tila babawi ka na ganyan dito ko na kahit ko't umakal. Ado ti papanakbat manong namin yung day off ko yung kaslamay may satsap sa pulik. Imposible nga dito yung ti imayan ni Rafael tapno may matagtrabaho. Rafael, hintun ka nung nagsabat ti dalanta. Another 2 years manong namin. Duwa nga tawan ti pa nagtrabaho dito yung Saudi sa nagbakasyon. Saan kung kinrenew ti kontratak manong, binalbaliwak manin ti nag-apply. Manong name at examination nasken maipasa tapno maprobaran nga makastrik ka kas nurse iti may isang ospital iti Dubai. Pinadas ko ti nag-examine manong. Nakaruwarak. Kat may sahag ka na kita'y maayabanan nga reporten manong name sa diyay. Gusto ko ni tinagsak ko. Maragsakan ka? Win ma. Tapno trabaho ko man ti abroad. Sa di Dubai ti papanak. Ay, Marisa. Anot pa nagsardeng mo, baka kalpasan ti Saudi, Dubai, inggan tumanin sa bali nga pagilyan, sa Canada, di Australia. Sila na sapsapulan. Sapsapulan ka rin, di nakainlabam, hindi agrib-review ka. Nga awan iso na nga, sa mo masapulan dito Pilipinas, kahit mo nga sapulan ti abroad. Marisa iha, kaskalag sapsapul ti dagom iti kagaramyan, ni matmama. Ang peso, kastat karin na. Habi sapsapulan. Nga po taging kakarig ito eh. Iso pa lahing tidikdiktar ti pusok, mama. Kit no umat kami tanak imasadag ka idi, kit nakiamammu ka, di mayat ko ma. Basta, dumteng tumid lang ti gundaway. Ngagsabat man ang tidalan mi kani Rafael. Anang ngagsabat tidalan, kit di kayo mat nagamammo, hampay nga nagsabat tidalan nyo. Ayaw na niya, sikal makamammo keng kuha na.
Sika, di nakapaamam mo. Ni pangrugyan tinagan mo, ket di nakamam mo. Manong nemi na pimpindas ti kasasahad ko, idi addakon dito yu at Dubai. Numampay, siyempre, numalpas ti duty, agawid ak, ito upaak. Asa dagmatlaing manong. Aduman dagiti padak ng Pinoy, iti dito yung hospital manong. Awamat pa ko na nga homesick. Yamawan. Awan ti sapsapulan. Aduman dagiti lalaki nga nurse dito, manong naming ang awan ni Rafael. Pati ni Karen, manong naming jakamot, ayan na. Kasla nag-asawan sa nga dagos sidi, saan nga nagtrabaho. Nagrigat kami ng peso ti kastoy. Aduman manong naming nagidagkursunada nga akarim kanyak ditoy, ngem talaga nga ni Rafael ti sapsapulan. Apay nga ta. Kaslasan ko kaya ti sumuko. Masapul nga ilaban ko na ti riknak. Kasano nga ilaban ko? Jagmut amo ti ayanda ta nga lalaking ipatpateg ko. Ngayon iti maysa manong naming aldaw nga siyak ti naka-duty. Ada ambulansya manong nami nga dimteng kada da pasyente manong nami nga indi saagda. Nga inlogan da iti stretcher. Iti puy-puyaek manong nami di panangilogan da iti pasyente. May isa nga lalaki. Nararapaapit nga ni Rafael. Yung samat nga ni Rafael. Ngayon ti dimsang iti ambulansya nga lalaki nga simbarno iti nakalugan iti stretcher manon nemi nakigtutak iti mabigbig ko. Ni Rafael! Oh my God! Ni Rafael! Madandanagan ti langan na manon nemi kapin ano lang at ati pasyente. Manon nemi limabas dati ayan ko. Sumo, pagunyak ko ni Rafael. Rafael, kung nakumangin. Diyak ba na aramid? Di matimalyaw kanya. Ngin iso, ni Rafael nga talaga. Manong namin sirek da iti emergency room ti pasyente. Kahit nabati ni Rafael, manong namin iti asadeg ti ruangan ti emergency room. Madandanagan nga talaga. Aging gahanag tugaw. Iwarwaras naman diba nagkita na hanggang kasla dinak makita. Rafael, siyak ni Marisa. Ang padpada datis nag-reviewan idi. May mesa nga review center ti nag-reviewan ta idi. Rafael, ada naka-video kanya dito nga buy-buya kadingdinggak ti kinalaing mo ang violin. Kinun ko nakitinakam ko nga tsak mag-ipigpig sa. Slakalagbag ti. Aging gawa ng nemi, nga malakip ko. Napanak iti, panakakantin ti ospital. Gamata nga kiti mabaling kong itad kang kuhana. Inuman na. Imasadega. Hey, barka ka sa pulang na ito eh. Kinita na. Thank you. Ilocana ka? When, Rafael? Ama muna. Siya, amo muna. Amom, di ka pulos inasasit ka ni di. Ang siya ka mo. Itatadak dito Dubai at daka mo dito'y. Ay, sabay lati. Iyasadig ko keng ka. Amo kami nakasapulam na kasasalita. Kapi nanom di pasyente. Kasinsin ko. Agkaya nang kami. Aganak ko dito sa ospital. Kailang saan nga dito ng ospital. Asasadig dito ng ospital, di nakapasama ka ni disgrasya. Iso nga dito mingin taray di kasinsin ko. Di ka unay matanagan. Samad unay na pakaruan. Sando lang talan panunot kanriknat ng makasiritak doon di doktor. Bayam, tekarikat at sumrek sa jay. Mapanak tumulong.
Tapno maamuak nonyat kasasad kasinsin mo. Masino ka? Marisa. May mesa ding review center din. Nag-reviewan ta. Juan! Malasing ka. Marisa tinagan mo. Nujak imbagang Marisa, hamo ko amo. Aman! Imbagay din ni Karen. Ama mo ni Karen? Yeah. Ama mo na kayam. Nabagagayam ni Karen kayang katin nagan ko. Abi nga saan na kinasad ganiti? Tapno niya. Sa bagay. Sigaman. Abisang hanggang masadag ka niya. Ay, mabitlang. Rimuhanin ng doktor. Sorry, mabitlang. Excuse me, Marisa. Kahit kumamot ka sa sahad kasinsing ko. Manong nemi nagsaboten ti dalan mi kini Rafael. Kat naragsakkak manitan. Nung kasunod ragsak ko, idi makitkitak isuna. Gabot para kami ti review center nga nag-reviewan. Ada manitan, tanakasirita ko na mismo. Amuno gayam tinagang ko, timbagagayam ni Karen. Malasin nak gayam. Siguro kitkitan nak mididi. Manong nemi, naadanak, tinamnama. Nang rona manong nemi, kat nagsinukat kami iti phone number. Nag-friend request isuna. Kat data matan tinagrugyan, ti komunikasyon mi. Pasarag video call kami manong. At kinumusta kami. Aging ka manong nemi, ngag-date kami. Aging ka manong nemi, ngagraipen ti dakulap mi. Aging ka akbayan nakpayan. Aging ka manong nemi, ngadan relasyon mi. Ibilang ko manong nemi nga siyakon ti kararagsakan nga babae ti lubong. Tati lalaki nga nakainlabak nga inarapahap ko kat nagsabatan ti dalan mi at dapayan relasyon mi. Sa alang nga dayta manong. Masansan pa idin nga dan mabasamak ka na kami. Aging ka manong. Nga dan nagpitpitik idi saklot ko. Imbagag na ito'y ka ni Rafael. Ruming unay nga kasarta. Gawid na siya di Pilipinas. Mabaling matagkasal dito eh. Alis to lang yung papuspusan. Saan nga rin ang pimpintas di Pilipinas? Adayo pa'y malpas ti kontratak. Kastamat kang ka. Samot ang mabaling nga. Samong ituloy, aging gamalpas ti kontrata. Awan ti pagdanagam si Lord. Siya ti makam mo. Pakamam laki din di kiti parents mo. Kanisunong pangipakamam. Ngagkasar ka dito eh. Iso na lang nga, tasanda nga o makaatandar. Adumat ka kasta. Awan pagdanagam, siya ti makam mo. Dampadas ti kasinsin ko nga dito nga nagkasar. Iso nga dito ti nagkasar. Legal. Sige. No kaya't nun tong maulit ti kasarta, yun to nadado sa Pilipinas, okay lang. Valid na. Sige. Rumbeng una yung ikasar na Rafael. Gapatamatanagan nak no din ikasar. Di ka doon nga babae dito eh. Ngagkras kan. Agkalkalikagum kan ka. Sweetheart. Kinapod no na saan lang asiksikay dito na in love. Na in love akmat kang kayo di. O pingaming saan kayo masadag kanya. Sigaw man ako saan kayo masadag. Kat amin-amin saan kayo mabayi di kat masadag na kanya. Siga lang. Gawata siga lang saan kayo masadag kanya. Pambara ko nung siyak masadag ba't kang ka. Kunak naging nga nagsawa din talan tarito Dubai. Diba? Nagpindas ng istorya. Dito pa nga kasarta. Yung baka amok ka na papaga ni mama manong nemi naman pa'y maluksaw da. Tasanda nga makaotan daro. Yung may baka ka nakuha na manong nemi nga maulit to ti kasarmi into nadakam dita Pilipinas.
nagkalaysa kam nga rod, manunimi kani Rafael. Amay mensan nga balay iti pagyanami. Pidadan talo nga bulan o patabulan manunimi ti tiyan ko. Nekit madina. Saan nga naskan pa yung nagtrabaho ka matawas si Kuga. Nadadamat tinapintas manunimi tapno dito'y Pilipinas nga ipas ngay ko ti anak mi kani Rafael. Pinalubusan nak. Saan nga mabaling agawid ak met sweetheart? Ituloy ko tagtrabaho. Para ka na ta. Ken ka nagitag balingan na ta. Awa na kamang banday kang ka dito eh. Amang ano. Awang pagdanagam, sweetheart. Asawa kan. Ang-asawa tan. Iso nga awahan ti pagdanagam. No, kasi no. Ada na kasagana nga babae nga mangagaw kang kanya. Di palubos mo. Tsak to pulo sa namitan nita. Gawasak sikalain. Kandag balingan nata. Nang namnamaak iti nga kari ni Rafael no mapayada pa nagduwa-duwak taday nga ruti kinagwapo naman. Nagawit ak nga ro dito Pilipinas iti sidong da papa kani mama kat data ano kasta mapanak agpa-check up ag video call ak manunemi kat no maamuan ni Rafael no anat kasasaad ko kasasaad ni aging kangasto ni ragsak na iti pakamok. Sweetheart, kambal ti anak ta. Ano ya? Abayad na puliyo nga kambal? Oh, met. Da kay ngay. Ay, ada. Ada ka magyami nga kambal. Oh, napinasuna nga gundaway. Gabot na maminsan ka agpas nga duwa nga sigod, di ba? Kumusta ka tan? Okay, ang pagdanagam. So nga, ikatabdan niya man na panagduha-duha sweetheart, ha? Awan sa baling aramidem no di. Mangkarga, kadagit kambal nga anak ta, aging gayton, ipas ngay mo. Impas ngay ko nga rod manong nemi, dagiti agsin nga anak ko. Inauna ni June, lalaki, iti may nga minuto. Sa simaruno ni Jenny, ta babae manong. Imbaga sigod ni Rafael, ano lalaki, ti maysa, kadagiti singin, ket June, ti maysa. Ikasanun doon nga lalaki di doon nga junior. Manang ha? No sino umuna nga rumar, isot junior. Iso nga June ken Jenny, nagiti kambal mi manunemi. Managragsakan mat siyempre, da papa, ken ni mama, ket kunada. Saan kan nagsubsubli pa iti ampun diya. Dito iton, agawid to ni Rafael, ket agdadan natin ito eh. Sige ma, danot ibaga kita asawa. Kinunak manong. Idaadan, talo nga bulan, manong nemi di kiti kambal. Kahit ko kuman nga agawid ni Rafael, tapos natendaran na ti panakabunyag da. Yung saan ka naman mabalin. Nga uray, idi first birthday da kiti kambal, saan nga nakaumay. Isong isumaten manong nemi ti panakababunyag da June kini Jenny. Babayin latan iti video, manong nemi, iti live coverage, iti bunyag, ken birthday party. Yeah, mabuybuy na kami ni Rafael manong. Mabuybuy na. Di kiti singin nga anak mi. Sagbay manong naming adanduwa, agduwa nga tawen, dagiti kambal. Ini makaawatak ti text message na mangibagbaga. Oy, broha. Saan kan nga mangnamnama pa kini Rafael? Saan nga babae? Babae nga ta? Una ta ni. Analisa mo ti. Abay nakastrik na ito, kitang kumang kaykim. Sino ito nga babae? Damanin message naman. Lipatin mo ni Rafael. Gabota siyak, tipat-patig na. Saan na kayo nga patpatig? Padasik mo na nga tawagan. Di naman nga tsumbatan, manong. Nga naman message na. Imbag. Tanagsikog ka. Kat nagawit ka dito Pilipinas.
Kadita mga impas nga iti putot ni Rafael ken ka. Mano tawan dan? Agduan to nga tawan. Idilayang na minsan nga bulan, ngayon pas nga kumet, tiputot ni Rafael kanyak. Ngayon itong message. Di mat nga sumungpat. No kasta nga tawagak. Sinong batak? Na sino ka man. Sumungpat ka. Tagsarita ta tinalapat. Sa mga ribuken. Ti ornos ti relasyon mi ti asawak. Simungbat asawam? Nagkalay sa aking agpaiso dito eh. Yung sigurado to kakadi nga balid. Pakadad nga balid, ti panangikasar ni Rafael kanyak. Kasi makulkulan ti panunot ko manong name. Aging nga inignore ko. Di ba nga sumungbat? Dito siguro kat awan ti maaramid na. O maubra na. So nga, sapo. Inignore ko manong name. Ngayon saan kong in-erase, saan kong in-delete digiti message na. Agbalinto na itong ebidensya. Kas pagarikan ko na. No si direkto nga salangaden ti asawa. At na nagigondaway manong naming nga tanda nagla salangaden, no kasta nga tumawag, video call. Nagsasarita kami. Nakasasarita naman digiti kambal manong naming. Naamu naman tintag sao. When? Kapag ni, agduhat taon dan to, naglaing dan na sumaumano. Amudan ti mga mangibagat, daddy. Sada mo ng ibaga, manong naming ang Dubai. Iti ba nagduhat taon dikiti kambal, manong naming. Natandaranan. Nagbakasyon ti asawak manong naming kat inatandaran ti may kadua nga panagkasangay di kiti kambal. Siyempre, kasta unay iti irut dagiti arakop ti tunggal may sa kana kami. Kasta unay ti kapaot manong naming ti panaka-ep ti ili ti tunggal may sa kana kami. Bagagadi di kiti kambal mas pagarikan. Di okay. Baka no kambal tumanen. Mamintuwag nga ganak, upat nga dagos. Nagsubli ka pa eh? Nagsubli ka pa eh? Orisanin, sweetheart. Adumati sa bali nga, pagsarkam dito eh, pagsarkan ta nga doa. Sayang, dakal ti sweldo. Magsubli akmet. Ana? Ibatik di kambal kada papakin mama. Umayag man tagsubli ang trabaho dito ba? Taka eh. Kasapulan ta kadi kita nakta. Sabali lang ti inamis mo. Agidyat lang tinlulukin lola. Nga mga sister ka takwada. Iso nga bati ka. Tawan ti sabali nga ramidem na ti mang taripato ka nagitan nakta. Agbati hat. Tapno nawayak ka mga ramin ti kayat mo sa diyay. Sakit mo sawan. At ipabasakin ka. Ano ipabasa yung magbagam? Message ti may isang babae. Impakitak nga pinabasa manong nimi. Aram ako nam. Sino na ito yung analin? Ama mo? Saan ko mamuda ito? Nawayang ibagam sa amuha mamu. Nawayang ibagam apaglibakam. Alas to nga lapaglibakam. Marisa, saan mo ko mga kisayan ti panagtalik mo kanya? Manong nemi saan na nga inamin? Basta kasjay timbaga na nga awan sa bali nga ramidek no di agtalik ken ko ana. Saan kong ngay kaskaso, jak patpatyen, ignorek na ita nga analisa. Gabot kasat ko na naman. Namati aking ko ana.
takas tamat manong name iti balaag da papa uno advice da papa kini mama. Naging kang impagada manong name iti nakasublin ti asawa. Ija Dubai. Sabi nga di mo surutin di asawa. Yan tangay, kabay lang mga nga sisterin, taripatuin, aywanan, di kiti kambal. Nagtawandan doon iti talo, kahit mo karudmet, nga nawaya ti asawam, nga makidenden na sa bahali nga babae. Marisa, sikat illegal nga asawa na. Saan ka mo't mati nga, saan nga balit kalay sayo? Ilaban mo ti kalinti kami ha. Saan ka nga basta agbalin martir? Ilaban mo. Ano ti kahit yung haramidak mama? No dito'y mulatan, kat saan mo nga makita? Nga nawaya lang tamat na kitidwa nga. Ti asawam ken ti babae na. Nga maarami dati kay kayat na. Kahit na nga saman, simuko kan. Panalo ka. Loser. Sikat ni loser. Saan mo ka din ipaglaban? Tapnurigas na kita. Saan ka makuna nga loser? Sikat ilegal. Ilaban mo. Ganda pakalalan ka rin kiti babae. Baling nga martir. Aramid latari kiti lalaki ti kayat da. Gabota agkukutlatan ti babae nga dinapulos among aramidan ti solusyon tapno solbarin na ti problema. No ipakitam iti asawam nga lumaban ka. Kahit nga asawan nga panlaban ka. Saan ka nga sumuko? Katawan na ka na ti babae ano, saan ka nga lumaban? Ay susapo ya. Saan ka basta agsanay ka hasta Marisa? Saan mo nga bagang baybay amlatan? Basta ipauwitan na kayo, basta kadilatan, saan mabalin? At nga, ang maaramid na kiti lalaki at babae, agkabit, no ti asawa dagat sa andang ambot ti lumaban. Ma, napadasan nyo ka din ti limaban. Nagkarelaki-relasyon ka di mo ti papai dito sa bali. Apa ma? Tapi di masumbatan. Nagtunged ni mama, manunin. Naaramin di papang mula ita, hindi may pasngay ko, ti inaunang anak ko, ni manong mo. Kaya siguro ta, saan ka mabalin, iti unos ti talo nga bulan. So, nangalat sa bali nga babae. Ti mga dakes, siniryoso na. Nga ore di mabalin ako, nga agsinsinarag na lata. So, di mabanak. Naging ka nagsina daw. Hindi pas nga kumanen, uni pas nga ko ti may kaduwang kapsat mo. Kasi man tanang tinaramid na. Basta sa anak ang mamalin, ang maalat sa kasukot ko. Inlaban ko man. Yung karagito ay nasingpatan ni papang mo. Tanasan ko kumain laban, intultuloy ko man ni papang mo, itinagaramid ti kasiyay. Sa anak ang baling nga martir, palaban. Iso nga sika. Sa mong ipalubos ng baling ka martir. No di kat lumaban ka. Nga magpeso nga ta, mama. Nga niya. Tibagbaga na ito nga babae. Iti message na. Padasam ka din na teksan na. Tiyata. No kumusta matiniso na. Pinadas ko mano. Hi, Anali. Kumusta kayo ni asawa? Manong Nemi, hanga na ka online. Ngayon din ako online, ng kitasin na. Sumusumbatan. Okay kami, duwan tiputot na kanya. Tinawagan. Ngayon sa nga sumumbat. Apay ngamin nga sang nga sumungbat. Tapos numamati ako matibagpagan. Sumungbat ka. Kanagsalita ta. Tinawagak man yun. Salat ka sumungbat. Di ko na teden.
unattended. Hindi ito yung paspasamak ko na. Hindi maimuan ni mama, manunimi tinapasamak. Mangluklukon sa lakid dito dyan. Manglukluko. Kaya manglukluko ka saan? Rumbeng una nga pang ka sa Dubai, agsubli ka sa Jai, tapno bantayam ti asawam. Sana kas ka rin na, makastray ka lang ti dati nga hospital ma. Kaya batas mo Nag-re-apply ka. Sige ma. Patasan. Manong Naomi, imanugot ak nagsublia. Imanugot da nagsublia. Impakamo kita asawa. Ano ha? Kadimot ko na ka? Nga sana naskan pa yung nagsubli ka dito eh. Dakal matiswaldo kay papawit ko ka. Rafael, sana ka mamating awang babae. So, Mike kita, tapno mabantayan ka. Marisa, awang ka diya talaga, ti panagtalak mo kanya. O, Mike kita. Kasano nga rin kita anak ta? Pues, aramidag ti amin na pamuspusan. Tapno maituot ko rito Dubai na kitubing. Niya? Nagpainumanak manong Naomi, nagsalutsudak ka na kita tao na skin na pagsalutsudak. Okay ko na da. Medyo takilat magastos. Hanggang balik ko na. Basta lagi di maitukot ko rin kiti kambal sa di Dubai. Hanggang mabaling nga kasulatan di baos pasamak. No pagpambar na mabaybayak na kito ubing, di itukot ko. No kas pagarigan ta, ibaganan tumanin. Nga, aso nung mga iwan, karigiti anak mi. No mapanang agtrabaho, mga lalakam tiyaya, isususuldo mi. Hindi sa anak lang nga agtrabaho. Basta umayik sa di Dubai. Ngem, kuna kanyak ti asawak. Sweetheart, saan nga naskan pa nga gastos ka? Sayang. Sa mesa, saan kang tumadla makapagtrabaho? Noog subli ka dito nga kaduam ni kita nakta. Kasi nung harti pangiwan ka na kita nakta. Kanyang harti ramidak. Dito yaklatan. Uno ibatik, taumayag dita. Saktag bakasyon dita. Anya? Agbakasyon nga lang. Oin, agbakasyon na. Nagbakasyon manong Naomi, iso nga nagpakaamuak matlang ti ospital. Saan matlang matuloy manong Naomi. Numampay, maloksaw da siyempre. Baka baliwak to tag-re-apply, baka di akton kaya. Nagamit nga ron ti asawak manong Naomi, kat nakairut dagiti panangarakop na kaniya. I miss you, sweetheart. You miss me? Nga mata mga FTL mo, kaniya, ni Dubai. Ni Annalisa, di ba? Well, tapno malpasan ti amin. Ano gotek? Anya? Di inanugot mo? Idilaing neta. Nidikit mo sawan. Agbeso nagkarelasyon kami kini Annalisa. Ano gotek? Kapag di mo inanugot, ididamok, ang salangat kang ka, agsalusod kang ka. Sorry. Ngaminsin ako. Hindi pa nangisinak kang kuhana. Data matatanang kapuanan na nga mga riribok ka na ta. Piso nga naawat mo na gidya message. Tanasakit din, nakam na, hindi pa nangisinak kang kuhana. Abing sinam. Kaya matasahan nga jakon kaya't pa nga numakal ti problema. Insinak, ikabuta si katipat-patik ko. Insinak, tapno saan nga nagtultuloy pa eh.
Nalipliputan ka. Insinat. Kaputa. Amok nga da kalabasol. Naramid ko lang na jay. Idi awan kan. Idi naghawid kan dito Pilipinas. Kadimpas nga mo di kita nakta. Mano nga tawon nyo? Kaano ka dito nga? Tineksan na ka? Nasurag lang makatawan. Relasyon mi. At naputot mo kayong wana, awan. Ibaga na nga dua, awan, di ka mapati. No kayat mo, pagsalitaan kayo yung dua. Tapos na, anugutin na, nga talaga nga nagrelasyon kami. Ngayon kaputa talaga nga tsak kayatin suna. Sunasaan ko ng sinumlian. Ken kaputa nakasagana ka nga mangilaban. Ti kalintigam kas legal ng asawa. So nga naramit ko ti kasjay. Kita kilaw na pagyamanak siyudad. Tas ang ka basta nagulimek. Impakitam nga palaban ka. Palaban ka? Nga di mo itulog, nga da makaagaw kanya. Kapag talagang ipatpatik na. Nga da itagapunan no aping mas manin nga ipatpatik ka. Ipatpatik kayo. Kanikiti kang balta. Nairot manong nemi ti panangarakop ko ti asawa. Kad mamatya kanikiti balikas na. Sang ko mapapalaw ito naman ng nemi kapot at tao laeng ngagkasapulan. Ngayon ti pagyamanak man ng nemi. Amuna nga nugutin ti bidot na, amuna nga nugutin ti basol na, amuna tagpakawan. Numampasan na adagos nga inadmitir idi. Ngayon ka po man ng nemi, iti pa nang ipakitak nga may saag apalaban. Nga ilablaban ko ti kalintigak. Takahit ko pa yung timapansadyay, tapno mapantayak. Nga kahit ko pa yung itugot, digiti anak ko, tapno lang awang pambar na. Kada itati siguro, sigurado nga nakapanunutan naman na imi. Amay sak nga palaban nga asawa. Nga saan nga rumbeng aliputan. Saan nga rumbeng na pasukutan. Inaramit ko lang kasjay. Tap na mamuak no anya ti madi nga resulta na sweetheart. Ikarikan ka. Santo nga maulit. Ora eksobliak tumanin sa jay. Kad mabati kayo karikitan nagta. No kahit mo ti sumret ti trabaho, ado man digiti ospital mo balim mo pagsarkan dito eh. Tap no may trabaho mo dila ti kurso. Yung sana nga scan pa nga, umay ka sa dito ba eh. Kasapulan na ka, dikitan nagta. Okay ba? Sige, sweetheart. Agtalekakin ka. Mamatiyakin ka. Kat sabi ko ma, tasam mo nga dadailin deta panagtalekukin ka. Tipagpintasan na manong nemi kat napukawen alamin pinsan ti panagduwa-duwak iti asawa. Aduman, dikit agang angaw no ka, mga magbagang, anilakay ko, kat adakadenden na dito Dubai, saan amamati. Aramid lang na kita awan ti maubrana. Kaputa talaga, nga namin pinsanin nga inted ko, iti asawak, iti talek. Kaputa pa check, nga dinan maulit pa, iti kasya tinaramid na. Ado di tama nung nemi, di kita nagwapo, napigsa ti karismana, napigsa ti sex appeal na. Ngalangada at talaga ti playboy. Kas kumay ti asawa. Ngem, sa bari ni Rafael. Manimpon idinayat nak, manimpon idagasawa kami. Alawan na minsan nga nagbasol. Ngem kagangailang data, tinaskan kat sandan nga ulitin pa. Manong nemi na inlabak kang kuha na idi, na inlabmat lagayam kanyak idi, ngam sa anak lang imas asidag, kan sa ambat nga imas asidag. Sinapsapol ko iso na dito Pilipinas, sa Saudi, nga sa Dubai,
iti nagsabatan ti dalan mi. Destiny ako na damano. Numampay at tapasamak nga panakasuot iti lagda ti relasyon mi. Kanday ta nga pasamak ket iso iti nambarak nga agbalin nga palaban gaputa nakasaganak nga mangilaban ti kalintegak akas legal nga asawa na. Iti agdama manong name na nayunan the junior kini Jenny sa bali man na nakambal. Iti agpurguden ti asawak manong ket napututan manen ti dua nga babae kambal. May isa nga lalaki ken talo nga babae dagiti anak bunga ti anayat mi ni Rafael. Nagtrabaho pa lang dito yung Pilipinas manong name kas nurse kas tamot kang kuha na ngam saan kami nga ginadayupay kadan din namin dapapagin ni mama agraman dagiti dua wano tama dagiti dua akambal mi. Kahit nga sa dua akambal upat nga na. Dito nga ron, ti pagkasaritak, manong, kanagyaman naklaunay, gusto gayam te kunada, ti martir, ti agbaling nga martir, ket agkukutlatan nga saan nga mangilaban ti kalintegan na. Kunada, masapul nga saan ka agbaling nga martir, lumaban ka, no adda kalintegam. Sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarbingan ti biyag, kadigiti padak nga dimngeg ka nagbuya, more power to your program. Tuyag yaman nga pagayam mo, Marisa.